Molweni mantazi, ndileqa eklasini apha ndilate ndifike ke sana sabe sisenza umsebenzi weklasi ke sabe sesiphuma apha siye elantshini sana ke sabe sibheka e-Food Lovers eBraamfontein Food Lovers. So sabe sincokola ke apha masithi Alexis Chomi mina ungifundisa isiXhosa ndithi sikufundisa mntakatata sifundisa sihleka ke kwelonto kumnandi bekumnandi wethu namhlanje mingekho into engako ayafana nezinye imini wethu bekumnandi ke guys abanye ke bephambili ke ezinye tshomi zami but mina no Alexis singaba abantu bathanda pictures intotoni videos so we're taking pictures sabe sesifika ke Food Lovers ke apha nayibona iview ke sana inhle kuphulile kushushu nobashushu sinxibe ne-dresses ngiyasibona nathi sabe sesingena i-discount ke sana sifuna izinto ezamantombazane besicosha izinto. So Alexis umane buka ke sana sithi uchomi yazibona izinto ezinjalo kwabe kumnandi ke sana sibuka makeup zakhona abese gqeke unosipho ke sana ke enye ke chomi zami ke lena sibe sesiphuma ke apha siqhuma ke soba mdotya silambe nokulamba ke sana kunini ngoko ke sana sathi masikungena phe Food Lovers ke sibambe nje into ayithunjini ke sana guys sabe sincokola ke yo hansena mkhaba uyatsho ke sana be Alexis ethatha i-pictures ke esenza i-videos besingekaphumkezana Food Lovers but we taking videos into ezinjalo wethu sishootela kumnandi kuyilonto. So bingekho into engakho ininzi wethu namhlanje siyenzile because sisaphuma xa siphuma pha e-Food Lovers siphume sabuyela esikoleni kwakhona besiyotya ke into ezinjalo bese silungiselela ukuhamba ke apha e-Food Lovers sizithengile izinto ezifaka ebhegini kithi nazo sifihla sabe sibuka ifew engaphandle ngase-Food Lovers sabe seshoot ke ndithatha ivideo ke ndisenzo into zakhona ke bantazi kumnandi ke kuyilonto obe kuphulile ke wethu phandle ne-weather right sabe sesibuyele esikoleni kuthiwa senza la challenge twice into ezinjalo ke sana ke guys bekumnandi wethu sabe sitya i-milkshake milkshake nayo milkshake lento intoni mixed fruit what but bemnandi ke wethu be-enjoyeka ndipha 6 out of 10 itotally khona 6 out of 10 but bingekho bad be-right wethu bityeka nawo xa ufuna izama ungayitya sabe sesinantuza ke apha sigoduka ke sana bese siphuma isikolo bese kuphela iklasi ke sana sabe sesigoduka ke sibaba esezinye friends zethu ke bethuna kumnandi kuyilonto sabe sigqibele sana ke ngoku sibomba sawubona naye ngexesha elizayo sasa kwakhona ke guys bekumnandi wethu enjoya bese sigoduka apha siphuma esikolweni siliqa itaxi e-Bray taxi rank sihambe sincokola ke so xa singamantombazana kanje uncokola bethuna naye sihambe sima into ezinjalo so besihambe sincokola apha sisima abantu guys ndasena sixolela sabe siqhuba ke sivyusha indawo ke sivyusha eBraamfontein yabo inhle kanjani inhle wethu eBraamfontein iyabukeka bethuna view yakhona right nice into ezinjalo especially ke ubuhlala eBraamfontein uyayazi indawo yakhona so ke sabe silungisela ugoduka apha bese sigoduka ke khasikhwele nokukhwela kweza taxi 5 rand ke sasiqhuba make sithathe walk kancinci guys ke silule imilenze oko sana make silule imilenze ke sana sihambe sincokola ke sana bekulundu kumnandi wethu besihamba apha sizincokolela ne-friends ne-girls ke sandi baxa ndithi ithani ndithi ke mina ke right girls ndifuna bathi yebo bona bayathula ndithi hayibo guys like ukwenzakala ntoni ingxaki yenu why ngafuni ukuthetha
khuphani ilizwi, thethani. Xa zithi zirayithi ii-girls nithi yebo, zisharp ii-girls. Nina hayi nibe nithule ke sana. Like bendibaxelela kanjalo ke, behleka ke, kumnandi sonwabile wethu bengekho nto ke. Apha besesihamba eMandela Bridge, besesigqitha eMandela Bridge ke sana. Apha sibheka taxi rank yaseBray. If uyayazi ke i-taxi rank yaseBray, xa sowudlula after le Mandela Bridge sowufika ke taxi rank Bray. Kulapha sikholela khona ke, sehlukana khona umntu aye kweyakhe indawo, isiteshi sinjalo uba uhlala phi. Indawo ezinjalo ezicocene uyazibona ke itrain ke, ezi-train azihambi ke ezinye ke, most yazi azihambi zimile ke sana. Iview ke apha yoba kusesondele ngase-taxi rank eBray. Niyibona ke i-taxi rank eBray injani ke guys, sethembe niyibona ke bantazi ke. Uyayithola nenyama enhloko apha ngasekoneni apha eBray, apha ngasekule indawo eBray taxi rank apha ekhoneni uyayithola inyama enhloko, iyathengiswa xa ufuna umuntu nje. But most abantu bayayazi le ndawo xa usitshona uqinga kwicala laseBramfontein. Xa ubuya ngaseMandela Bridge uyayibona le ndawo yokuthengisa inyama enhloko khona eBray. Bese ndifikile ke eteksini ke apha nokhwele, yho ndingasadinwanga sana guys, ndingasadinwa, ndibile ndithe henxe ke sana. Ndibile ndithe henxe ke sana. Bendiselela amanzi, nqoma ke ndizibambele nje ngamanzi, into ethobayo ke sana ke. Ndabe ndizipholele ke sana. Yho guys, ndalala ke sana kuba ndidiniwe, ndalala eteksini. Khandigwazi nokwenza i-vlog, khandigwazi nokwenza i-clip ke sana. So bekunjalo ke, ndabe sendilele ke, ndalala. Ndaxa ndifika apha ngasendlini ndabe sendisenza ividiyo ke, uba ndiceba ndiseyifu, ndifike kakuhle. Ciao bye guys, see you on the next vlog. Bye.